Palju õnne teile kõigile! Ja vabandust, et ootama pidite. Minuga siin nii-öelda laval koos on saksofonimängija, saksofonist Kristjan Mazurtšak. Ja dirigent ja pianist Kuldar Šüts. Ja mina olen Mikk Tede. Ja helimees on Andris Avamere. Just meie need pühkima peab.
sealt järgi. Püüme küll, en kui mõelda järgi. Äkki ei jäägi siis palju sealt järgi. Ilus on ikkagi isamaa pole. Sellelt pühkida kõik, mis on vale. Aitäh. Kõlas Kait Tamra lugu Ilus on ikkagi isamaa pale. Järgmisena Gustav Kikerpuu Mu süda oled sa. Su kõrval taksin nüüd kõik jalgad.
valitud rajad teed. Eks üks kord lõppevad kõik muinas jutud. Su kõrval taksin ja kõik jal käia taas. Su murest rõõmudest, et osa saaksin ma. Rajateed. Eks üks kord lõppevad kõik muinas jutud need. Süda, kui sa ruttu tõused, kuumalt rinnas tuksuma, kui su nime suvatan, püha Eesti isama, head ma olen näinud ja paha, mõnda jõudsin kaota, mõnda elu jätama sind ei alusta sinu rinnal olen hingand kui ma vaevalt astusin sinu õhku olen joonud kui ma rõõmust riskasin minu pisaraid sa näinud minu sa Eesti maamu tööd mu laulu sul neid tulin rääkima mõnda elus jätama.
Aitäh! Kuna me oleme siia kogunenud piduliku aastapäeva puhul, järgmine lugu kannab pealkirja Pidu laps. See on küll tegelikult unelaul, aga ilus laul. Viimaseks looks on Tõnis Mägi Ilus oled sünnimaa. Ja see on meie viiest loost kolmas isamaaline lugu. Ja veel kord palju õnne teile. Yeah.
Aitäh!